Salam selamat malam. Puji ke nama Tuhan. Malam tu kitai sekali agi deka muji sereta nyembah nama Tuhan iya nya kitai deka begempuru sampi malam hari dua baka ke malam tu. Nyadi sebedau kitai ngepun ke gempuru sampi kitai malam tu dulu kitai nya datai ngagai Tuhan. Kitai minta Tuhan turut champur dalam semua gempuru kitai malam tu. Aram kitai besampi. Aku ngiring kitai dalam sampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga, Tuhan malam tu kami datai ngagai Nuan Tuhan. Tuhan kami ngemaruh kediri ngagai Nuan Tuhan. Laban kami nemu Nuan meh Tuhan kami. Nuan meh Raja kami Tuhan. Tuhan sebedau kami ngepun ke gempuru kami malam tu Tuhan, dulu kami minta Nuan Tuhan enggau kami ari pun sampai ke pengujung gempuru kami malam tu Tuhan. Tuhan aku ti bediri ditu Tuhan aku nadai lebih ari bala menyadi kami ti benung nyedia ke diri Malam tu Tuhan dulu kami minta nuan Tuhan ngiring kami ari pun sampai ke penemu lagi Tuhan. Tuhan enti bisi nyema kuasa-kuasa kegelapan, kuasa iblis ti deka ngachau gempuru kami, kami muru nyi di dalam nama nuan Tuhan. Tang kami minta kuasa Roh Kudus nuan Tuhan enggau kami ari pun sampai ke penembu nya lagi Tuhan. Terima kasih Tuhan. Glory ke nama nuan kami nyerahka semua sampi kami Di dalam nama Nuan, Nuan meh Tuhan enggau Juruselamat kami. Amen. Nyadi malam tu sebedau kitai besampi, nyadi ke dasar sampi kitai dulu kitai muka Bup Kudus kitai iya nya di dalam Matthew, Matthew pasal ke 24 ayat ke tiga ngagai ayat ke 14. Aku macha ke kitai au. Ayat tiga, Lebuh Yesus duduk di Bukit Kana, sida murid datai ngagai iya kediri. Padahka kami kemaya utai tu deka nyadi, ku sida nanya, lalu nama kelai kena nunjukka penatai nuan enggau pengujung dunya? Disaut Jesus, Bejaga, anang ngasuh sebarang orang nesatka kita. Laban mayuh orang deka datai ngambu nama aku, ku sida, Aku tu Kristus. Lalu nesatka orang mayuh. Kita deka ninga munyi perang ti semak kita enggau munyi perang ti jauh ari kita. Utai ti baka nya enda tau enda nyadi, tang ukai reti nya pengujung dunya. Orang menua siti deka bebunuh ngelaban menua siti, perintah siti deka bebunuh ngelaban perintah siti. Lapar pungka enggau tanah berenyang deka nyadi di sebarang endur. Semua utai deka nyadi baka pemedis indu ti baru deka beranak. Udah nya kita deka kena tangkap, diserah kena ukum bunuh. Semua bansa. Orang deka begedi ngagai kita ketegal Aku. Lebuh nya, maya orang deka ngelengkaka pengarap sida, sida deka mudi sereta begedika pangan diri. Udah nya, mayuh nabi ti bula deka datai lalu nesatka runding orang mayuh. Nya gaya penyai deka ngerembai, lalu pengerindu orang mayuh deka berubah chelap. Tang barang sapa ti ulih natka diri datai ke ujung deka bulih pengidup ti baru, lalu Injil tu pasal Perintah serega deka ngerembai di serata dunya nyadika saksi semua bansa orang udah nya baru datai pengujung dunya. Nyadi jaku Tuhan tauka batang kenang nyadika dasar kitai kena kitai ngepunka gempuru sampi kitai malam tu iya nya Begempung di dalam Kristus. Begempung di dalam Kristus. Bup Kudus besebutka mayuh macham penusah sereta pemerinsa ti deka nyadi ba dunya tu sebedau nya penatai Kristus ti kedua kali. Enti kitai meda di dalam Matthew pasal 24 ayat ketiga ngagai ayat ke-14 tadi kitai udah macha. Enti kitai meda utai disebut dalam Bup Kudus, utai tu udah nyadi, benung nyadi lalu deka nyadi ba dunya tu. Kelebih agi ba kitai ti bisi pengarap. Nama utai ti patut kena kitai nyikap diri empu ngambika kitai terus bediri teguh di dalam pengarap kitai inya sebedau penatai Kristus ti kedua kali? Iya nya, pengidup kitai patut begempung di dalam Kristus. Iya nya, pengidup kitai patut begempung di dalam Kristus tauka enggau Kristus. Kesatu, baka ni jalai pengidup kitai tau begempung di dalam Kristus? Iya nya panggai ke pengarap kitai ba Tuhan siku aja. John ba John pasal 14 ayat 6 ti selalu dibacha kitai tauka ulih diapal kitai au. Iya nya aku tu meh jalai Pemendar enggau pengidup nadai siku nadai siku orang ulih datai ngagai Apai enti enda ulih aku. Nya ku jaku Tuhan menyadi. Nah, tu meh jalai pengidup enggau pengarap kitai ulih begempung enggau Kristus. Iya nya kitai mangaika pengarap kitai ba Yesus siku aja. Laban iya jalai pemendar enggau pengidup. Nya alai, menyadi anang kitai anang manggaika pengarap kitai ba utai ti dipeda kitai ba dunya tu tauka ba utai ti didinga kitai, utai didinga kitai uhh ngena pending kitai. Tang awakka kitai manggaika pengarap kitai ba Yesus Kristus siku aja. Enti kitai meda ba Matthew pasal 24 ayat lima ngan enam ti udah dibacha kitai tadi madah laban mayuh pengajar sesat tauka nabi pelesu ti deka ngelimpangka pengarap kitai. Iya madah. Kedua menyadi, baka ni jalai pengidup kitai tau begempung di dalam Kristus? Iya nya diri ke pengarap kitai ba Kristus batu pemun ti teguh. Iya nya ba Matthew pasal ketujuh ayat 24 enggau 27. Kitai macha dulu au ba Matthew Pasal ke tujuh ayat 24 ngagai 26 munyi tu, Iya nya dua iku pengaga rumah. Nya alai genap orang ti ninga jaku aku tu lalu ngasika iya deka baka siku orang ti landik ngentakka rumah iya di atas batu. Amat rumah nyadi tinggang ujan ti lebat ai bah lalu biau balai mangka ke iya Tang iya enda tumbang laban rumah nya dientakka atas batu. Ayat 26, Tang genap iku orang ti ninga jaku aku tu lalu enda ngasika iya, deka baka siku orang ti beli, ngentakka rumah iya ba tanah keresik lebuh rumah nya ditinggang ujan ti lebat, ai bah, Lalu biau balai mangka ke iya, rumah nya lalu tumbang nangka meh pengerusak rumah nya. Nah, enti kitai meda menyadi. Enti kitai meda ba ayat tu, bisi dua iku orang ti ngaga rumah. Bisi dua iku. Siku orang ti landik. Enti kitai meda orang ti landik ditu, iya ngentakka rumah iya di atas batu. Siku nya orang ti beli. Orang ti beli iya ngentakka rumah iya di atas keresik. Keresik nya di atas pasir. Enti kitai meda ari segi pengarap dua iku pengaga rumah tu enti kitai meda ari segi pengarap seduai dua iku tu. Enti kitai meda pengarap siku orang ti landik kitai meda iya taja pun rumah iya ditinggang ujan ti lebat ai bah biau balai. Enti kitai meda tauka nya ari segi bentuk penusah, pemerinsa tauka dalam pengelantang semua nya enda ulih numbangka pengarap iya, enda ulih numbangka pengarap iya laban pengarap iya dientakka iya ba dasar. Batu pemun ti teguh menyadi au. Tang enti kitai meda uhh siku orang ti beli, siku orang ti beli, enti kitai meda ba ayat ti udah dibacha kitai tadi au, lebuh maya rumah iya ditinggang ujan uhh ti lebat, ai bah balau uhh biau balai mangka ke pengarap iya, dia pengarap iya lalu tumbang au. Dia pengarap iya lalu tumbang baka api di tanjah ai terus padam ti kitai meda ba siku orang ti beli tu. Nama kebuah menyadi au enti kitai beratika dua iku uhh dua iku tu nama kebuah laban iya alah laban penguji. Laban iya alah dalam penguji, alah laban penusah enggau pemerinsa, laban pengarap iya enda dientakka iya ba dasar pemun ti teguh, laban pengarap iya nadai bisi begempung enggau Kristus. Au, nya kebuah iya menyadi. Laban kitai pengarap kitai, kitai perlu begempung enggau Kristus di dalam pengarap kitai au dia alai kitai deka kering. Dia alai kitai enda alah laban semua penusah penguji ti deka datai nuntung kitai. Ketiga, baka ni jalai pengidup kitai tau begempung di dalam Kristus? Iya nya mansutka buah ti lebat. Mansutka buah ti lebat au. Malam tu Tuhan ngansak kitai menyadi ngasuh kitai semua begempung enggau Iya. Ukai semina begempung enggau Iya aja tang kitai begempung enggau sama diri mega au. Awakka semua kitai bisi kaul rapat enggau Iya lalu bisi kaul enggau pangan diri mega lalu kitai bisi patut ngadaka buah ti lebat au. Nyadi buah ti lebat ko iya ditu iya nya pengidup ti ngerinduka ati Tuhan au. Pengidup ti tuchi deka mansutka buah Roh Kudus. Enti kitai meda dalam Galatia. Galatia pasal kelima ayat ke 22 enggau ayat 23, ditu iya madah, Tang Roh Kudus ngadaka buah. Ngadaka buah pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati, penelap, pemadas, penaluk, pemaruh ati enggau runding ti ulih nagang diri nadai adat ti ulih ngelaban utai nya. Tu meh buah ti bisi di dalam pengidup orang Keristin ti nangi ngasi inya begempung enggau Tuhan, inya begempung enggau Kristus lalu begempung enggau pangan diri mega. Ke pengujung iya, inya kitai meda Luke pasal 13 ayat 6 ngagai 9. Pengujung iya au, kitai meda Luke. Enti kitai meda dalam Luke ditu, iya nya jaku sempama pasal kayu arak ti rumbau. Ku macha ke kitai au. Ayat 6, Udah nya Jesus nusui ngagai sida jaku sempama tu, Bisi orang siku nanam sapun kayu arak ba kebun anggur iya. Iya datai kia ngiga buah kayu nya tang nadai nemu sigi. Nya alai ku iya bejaku ngurang ti diasuh iya ngintu kebun nya, Peda, tu ketiga taun aku udah datai kitu ngiga buah ari pun arak tu, tang aku nadai tetemuka sigi. Tebang iya nadai guna iya semina tumbuh ngapa ba tanah tu. Tang ko tukang kebun nya nyaut iya, Tuan, tejuka iya setaun agi aku deka nyangkul ngelingi pun iya lalu meri baja nyangka ukur iya tau bebuah taun baru tang enti iya enda bebuah nuan tau nebang iya. Nah, menyadi, enti kitai beratika jaku Tuhan tu, Jaku sempama pasal kayu arak ti rumbau. Inya kitai ngingatka lebuh maya penatai Tuhan kedua kali ila menyadi, Iya deka meda kitai. Iya deka meda kitai orang ti arapka Iya. Baka kayu mansutka buah ti lebat. Au. Kayu ti enda bebuah lebat deka ditebang iya. Au. Ku pelaba semua kitai nemu. Nemu tauka ngelala nama reti jaku rumbau. Au, rumbau. Iya nya kayu ti enda kala bebuah. Nya meh kumbai rumbau. Au. Enti kitai meda ba iya tujuh B ditu tadi, iya madah, Ke tiga taun aku udah datai kitu ngiga buah ari pun arak tu tang aku nadai tetemu ke sigi, ku iya. Menyadi semua, walaupun kitai udah nyadi orang Keristin, Berpuluh taun kita udah nyadi orang Keristin. Bebelas taun, bepuluh taun. Enti pengarap kitai baka kayu ti rumbau, nadai kala mansutka buah ti lebat, nama penyadi kitai menyadi au? Nama penyadi kitai? Nadai penyadi kitai. Lebuh maya Tuhan Kitai datai ila dia iya deka deka nanya kitai. Deka nanya kitai ni buah pengarap ti ditanam kitai sekumang kitai nitih sereta arap ke iya. Chunto ha, chunto enti kitai nanam pun buah tentu harapan kitai Deka meda pun buah nya subur tauka bebuah lebat au. Nya meh harapan kitai. Nya meh dikerindu kitai kai kitai ka meda pun buah kitai subur ukai semina subur iya ngasilka buah ti lebat au enti kitai nanam buah. Baka nya mega dalam ati Tuhan menyadi au. Ati Tuhan iya ka meda pengarap kitai bebuah lebat. Bebuah lebat. Baka nya mega pengidup kitai orang pechaya au. Kitai tu baka siti pun buah ditanam Tuhan Yesus ba kebun iya ti bernama dunya, iya nya dunya diatu au. Dini-dini kitai, kitai tu meh harapan Tuhan. Harapan Tuhan awakka kitai semua siti pun ti bebuah lebat. Ukai semina bebuah lebat aja tang mansutka buah ti manah au. Ukai semina uhh mansutka buah ti manah tang awakka buah nya manah di dalam tauka manah di luar au. Nya baru Tau dikumbai buah ti lebat. Ngasilka buah nya buah Roh Kudus sebaka di dalam Galatia ti udah dibacha kitai tadi menyadi nya Galatia pasal lima ayat 22 enggau 23 tadi au nya arapka kitai semua kitai menyadi ulih ngasilka buah ti lebat nya buah Roh Kudus sebaka di dalam Galatia tadi nya kitai ngembuan Kitai bisi ngembuan pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati, penelap, pemadas, penaluk, pemaruh ati enggau runding ti ulih naging diri. Nya meh buah Roh Kudus menyadi au. Nyadi jaku Tuhan nyadika dasar kena kitai gempuru sampi malam tu eh nyanangka tu aja. Nyadi kitai deka besampi menyadi kitai besampi nya aku enda mayuh mai pekara sampi uhh ditu lagi kitai sama-sama besampi au nya kitai besampi ke pengarap kitai au kitai besampi ke ruang bilik kitai orang Kristian. Awakka ruang bilik kitai bisi gempung enggau Tuhan Yesus. Kristus. Ukai semina begempung enggau Tuhan aja tang kitai perlu begempung enggau diri sebilik mega menyadi au. Kedua, kitai besampi ke bala anak kitai ti besekula kitai nemu aaa berapa minggu tu sida udah start besekula. Tang kitai besampi minta Tuhan nyaga sida iya. Ukai semina anak kitai ti besekula aja tang sida ti bekereja mega. Kitai nemu nama penyakit ti dikenakut ke orang kemaya hari tu tang kitai besampi minta Tuhan nyaga ngintu ngelindung bala anak kitai au awakka sida iya nadai bisi nama-nama au. Ketiga mega kitai besampi ke gerija Tuhan. Kitai besampi ka gereja Tuhan, anak-anak Tuhan. Walaupun bisi ba gereja diatu bedau dibuka, bisi nya udah dibuka, tang kitai terus besampi awakka anak-anak Tuhan, gereja Tuhan enda mudu enda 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 mudah aaa enda mudah put aaa putus pengarap tang terus aaa kering teguh di dalam Tuhan tau laban kitai nemu Tuhan kitai nya Tuhan ti pun pengasih pun pengerindu. Tu aja pekara sampi dibai aku taja pun aaa enda mayuh pekara sampi kitai tang kitai perlu besampi lebuh maya kitai ngambi masa ba ruang bilik kitai diri empu kitai terus besampi ke nama utai ti aaa bisi dalam ati pegumulan kitai, kitai mai nya dalam ruang bilik kitai nya kitai besampi enggau ruang bilik kitai au. Taja pia kitai tetap besukur ngagai Tuhan tau. Aram kitai besampi au. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga, Tuhan kami beterima kasih ngagai jaku nuan Tuhan. Tu udah dibacha kami nyadika dasar Kami lebuh kami besampi malam tu Tuhan. Tuhan nuan madah Tuhan wak ke kami begempung di dalam nuan Tuhan. Tuhan kami nemu Tuhan enti kami enda begempung enggau nuan Tuhan. Bekeni kasai pengarap kami tang pabila kami begempung enggau nuan Tuhan dia alai kami ngasai ke kami pengarap kami teguh kering Tuhan laban kami nemu nuan bisi ba kami Tuhan. Nuan mega enggau kami. Wak ka gempung ti datai ari Nuan nya Tuhan ngasuh kami erat. Kaul kami Tuhan erat enggau Nuan Tuhan. Wak ka kami tetap besemak enggau Nuan Tuhan. Kelebih agi Tuhan wak ka kami mega Tuhan begempung enggau pangan diri mega Tuhan. Enggau diri sebilik mega Tuhan. Enggau orang bukai mega Tuhan wak ka gempung kami Tuhan erat. Wak ka kami Tuhan. Bisi pengerindu ke pangan diri mega Tuhan. Terima kasih Tuhan. Tuhan kami besampi ke bala anak kami ti besekula. Nuan nemu Tuhan. Wak ke nuan nyaga walaupun ati kami sebagai apai indai kekadang nangi Tuhan. Nuan nemu Tuhan nama penyakit ke diketakut ke orang jam ke ditu. Tang kami nemu Tuhan. Nuan Tuhan sentiasa nyaga ngintu sida iya, laban kami nemu Nuan Tuhan Immanuel. Dia alai kami serahka bala anak kami ti besekula, ti bekereja, bala menyadi kami ke jauh ke semak mega kami serah enggau jari Nuan. Tuhan malam tu dini kami ngambi masa begulai begaul enggau Nuan Tuhan. Dini bala raban Nuan ti ngambi bagi Ahh. Besampi enggau nuan malam tu Tuhan. Nuan nemu pegumulan sida. Kami serahka tiap pekara sampi ti dikunsika kami dipadah kami enggau nuan malam tu Tuhan. Kami nemu nuan ningaka semua nya. Terima kasih Tuhan ke masa awak diberi enggau nuan ngagai kami malam tu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Glory ke nama nuan. Kami nyerahka semua sampi kami tu di dalam nama nuan. Nuan meh Tuhan enggau Juruselamat kami. Amen.